Stuhia që kaploi rajonin e Kumanovës pas ditën e së martës, shkatroi shumë pullaze, ndërtesash dhe theu lisa për skaj e rrugës. Një ditë më pas, autoritetet shihen në terren duke pastruar, mirë po kanë ende edhe shumë punë pa bërë. Dëme materiale ka, por pa pasoja në njerëz. 18 orë pas stuhisë ndodhur këtu në Kumanov në rrugën Blagojevijev, ka dalë ekipi zjarrfiksëve vetëm prej 2 personash për të liruar rrugën duke hequr llamarina për pjesën e metal të pullazit e cila ka rënë nga ndërtesa. Цел покрив što padne. Ovo je katastrofa stvarno, ali koje izvođačът на покривот не зна. Това трябва да се приспита, бидейки гледам, много лошо е направено. Значи, целиот покрив е лошо изведено, као лаик, што сум самоук, нешто работам, али ова е много лошо изведено и целиот покрив да падне, тоа е катастрофа. Ако има закон, тај што ги изводјач ќе дојде да погледа комисија, па да види дали е тоа заварено или како треба или не, и да плати он. Значи, тој треба да комисијски дискочи. Për dëmet si ky, komuna ka hapur një linjë telefonike për t'i paraqitur, e më pas në terren do të dalë një komision për të vlerësuar dëmshpërblimet. Shtabi komunal për mbrojtje dhe shpëtim thanë se me të përfunduar stuhia, gjatë orëve të vona të mbrëmjes dhe nga mëngjesi po punojnë në terren ekipet e zjarrfiksëve, ujësillësit, pastrim gjelbrimit energjisë elektrike dhe të policisë. Интервенции на Дирекцијата за заштита и спасување. Во моментов имаме сознание дека над 100 повика имаме од страна на граѓаните, 70% тие повици се за интервенции да се извршат, меѓутоа другите се за пријавување на штета. Излегува на терен и рано изутрина, значи имаме некаде помеѓу 15 и 20 интервенции. Највеќе штета, односно едни од поголеми интервенции се на паднатите кровни конструкции, односно на лимови, каде што од наша страна беше извршено сечење на помали парчиња и складирање. Исто така имаме интервенции на расчистување на пат, односно заедно со вработени луѓе од јавно предпријатие Чистота и Зеленило. Приоритетни се улиците што беа блокирани во првиот момент заедно со противпожарна бригада, да ги ослободиме тие да бидат безбедни за сообраќај, тротоарите кај се движат пешаците, тоа не беше првиот приоритет. Ги трзаме, ги отклонуваме на страна се со цел да нема непречено движење на пешаците и на движење на возилата по централни градски подречја. Shtabi komunal për mbrojtje dhe shpëtim thonë se sipas parashikimeve të motit, në këtë rajon do të ketë stuhi edhe të ejtën dhe të premten pas dite. U bëjnë thirrje qytetarëve që të strehohen në vende të sigurta dhe për çdo emergjencë të kontaktojnë autoritetet komunale.